Joto no phoing kaham, tini Easter Sunday, chung joto sisraomo dei khe ye Jisu Khristo bahchamo hing ye chung si ou, thoi ni sosa yagmo hing ye si ou, hakhor bsing ni baihkhouhmo hing ye si ou. Are ong bo ye nang bo Hachouh TV ni deing yo khe ye ang tini yo phai ou. Hachouh TV ni ching yo khe ye Isor ni kau rao le ang boro wo nang no saspai ye khnari nai choung ya. Are phi phi no Isor ni sastro le tini yo ang nang no bo channel dei khe ye pore khouh ye khnari nai, Easter Sunday ni Bible verse bo no sa ye khnari nai. Boro wo ang juga ye toimo pore ni hingmo khe Korinth bai Mathai, boro ni ching yo se pore nai. Mathai wo ni bsong songdouhma ni boro se pore nai. Are ong bo ye nang joto khna tongnai rao kro dera pho no tongmai ou. Are phi pho, tini waiha pho no ang Isor ni kau rao le sa pho no sa ya, pore khouh pho no pore khouh ya, buskang rao le video buskang rao le phai pho no phaiphi ya. Bo ye, tini yo le ang Isor ni kauthai pore khouh nai. Isor ni sastro, Isor ni kauthai pore lai gana. Mathai bsong mathang yo pore nai, bsong song kholpheh chai ma pore nai, aboro ni mtang tang douhma no. Bung le ro wo kroi kha. Tma hing khe, bung le bung sanangmo dei bahcha ha, phai di, bung no tong yagmo zaga naiphai di. Akhe tre Dopheihama Korinth wo pore phi nai. Dopheihama Korinth ni bsong song chra, akhe mtang tang kholma nching yo pore nai. Joma wo tang ponchai, tang chai ma jora wo pore nai. Tang kholma nching yo raisa nai, Dopheihama Korinth ni poremo. Himba Khristo le gboiboima ni sosa yag ha. Bung le thoinai rao bsing ni bthai thaikra se ong ha. Tma hing khe, brouh keha ni deing yono thoi yagnaima souhphai dei, brouh keha ni deing yo thoi ni sosa yagnaima pho souhphai ha. Tma ong mi, Adam ni deing yo se joto thoi ou, abo dei Khristo ni deing yo se joto mthang yag ha. Himba janja ni je ongmo ruh wo abo ong nai, Khristo khe thaikra. Abo ni khe bung phai phuh wo je bung no ruhnai rao, abo ni khe bung ha tuinai joto no, akhe samung yakmar bagra rao no, akhe joto phainai skmoihpai ye Mpha Isor ni thing ha, Mpha Isor ni thing abo ha no yaphaih ri phuh se paimo ni sal souhphai nai. Tma hing khe, bung le jepho bini rangsong rao no bini yapha tola wo kláiripai ya ha le bung ha tui nai. Bung mchem yagnaima nangmo, paithaohmo, akhe sutur rao thoi yagnaima sei. Tma hing khe, Isor le joto manoi no se bini yapha tola wo toingpai ha, hing ye sa yag ou. Himba joto manoi se bini yapha tola wo toingpai ha, hing ye, hing yagmo le srai sei. Abo joto manoi no Khristo ni tola wo toingpai ha, hingmo le Isor bsaoh no se mainsing yag ha, mainsing yag ya. Joto manoi se bini tola wo sei hing yag tong khe, Khristo bsaoh pho bini tola wo sei. Abo joto manoi tola wo tongnaiha ni thing yo le tola sei. Isor se joto ni slái kchu ong ha. Are ya si khe, kthoi rao ni saohslái baptisma la mi hing ye being samo le tma? Kthoi rao no se sosa yag ya ong tong si khe, tma ni kthoi rao ni saohslái being baptisma la phrungphi? Tma ni chung juh krithai yo klái ye ma tongphi khe? Takhu rao, ang ma khorai ou, Chini Chubagra Jisu Khristo ni mmung wo nrao no tui ye muhkhang maing ye ma sa ou, ang le salboi se thoi tong ou. Brouh ni bkhaoh bai choung ye sa khe, ang Ephesi doli yo blong ni moi rao bai dumlai nang pho, aini tma chuhmo tong ni? Thoi no sosa yagmo kroi ongsi khe, phai di, chá nung ye tong na. Khnaih le chung thoi nai hing yagmo dei tongmai ou. Ta phil yag di, pal hamya le tongmung kaham no sphái ou. Bkha kukhruh di, akhe tre pap ta khe di. Tma hing khe, áda brouh le Isor no siphrung ya. Ang nrao no lachi di hing ye bo kau sa mi sei. Thoi ni bichar bahchamo bsa. Himba áda brouh le thoi rao le brekhe bahcha nai, brang le tma bsaoh la ye phai nai hing ye sung nai. O bkha kaiyaha, nung butloi kaimo se thoikle ye thanng ya khe, brekhe aboba thangsa ye phaimai nai, phaimai ni? Akhe abo nung kaimo mtloi le khnang wo bsaoh khapai yagnaima ya. Bsaoh khapai yagnaima ya. Himba abo le gom dei, tre tre ni butloi dei chouh se. Himba Isor no, Isor bo bsaoh no le bung choungmo dei se ri ou. Abo butloi ruh wo se bsaoh no le ri nai. Tma ong mi, joto ni bahaing le thangha ya. Himba brouh hing ye dalha tong ou. Muima rao, tau rao, akhe á rao hing ye dal dal tongphi ou. Nougkha wo tongnaima rao ni bsaoh hing ye tong ou. Purthimbi yo tongnaima rao ni bsaoh hing ye tong ou. Himba nougkha wo tongnaima bsaoh rao ni groing dalha, akhe purthimbi yo tongnaima bsaoh rao ni groing tre dalha se, tre dal se. Sal ni groing dalha, tal ni groing tre dalha se. Akhe athouhkhroi ni groing tre dal juda tong ou. Athouhkhroi rao ni bsing yo pho groing juda juda se. Abo dei se abo kthoi ni bahchamo bsaoh pho. Abo bai kái yagmo buchloi le kmamaimo poto se. Abo kthoi ni sosa yagmo bsaoh le kmamai yama bsaoh se. Abo buchloi kái yag phuh le brom kroi kheno thanng yag nai, sosa yag phuh le brom nang khe se bahcha nai. Kái yag phuh le phuaing kroi, bahcha phuh le phuaing nang se, phaing nang se. Kái yag phuh wo le bahaing ni bsaoh se, bahcha phuh wo le phola ni bsaoh ong nai. Bahaing ni bsaoh tong mi ong kheba, phola ni bsaoh pho ma tong nai. Sasro wo bodei soi yagmo tong ou, skangther ni Adam le ha wo thanng ye tongnaima bsaoh se. Thaohsouhmo ni Adam le rangma rinaima phola se. Himba abo skangther ni le phola ni ya. Himba bahaing ni brom se, abo yakgu ni se phola ni. Skang ni brouh le bo purthimbi ni se. Harpu ni taoh yagmo yakgu ni brouh le chuha ni se. Abo harpu ni brouh deino jesuh harpu ni phainai brem pho ong ha. Abo kchuha ni phainai brouh deino kchuha ni brouh suh le ong nai. Harpu ni brouh ni kaya no chung maibi deino kchuha ni brouh ni kaya no pho chung mai nai. Bo kau no ang nrao no sa ha, o takhu rao, bahaing mthoih bai le Isor ni ha wo hahmai ya. Abo dei kma thanngmai naima bsaoh le kma thanngmai yama wo le hahmai ya. Nai di, ang kphoh tongmo bthai no sakhouh khnari ha. Chung joto le thoipai ya, himba chung joto se bsaoh slái ye thanng nai. Abo khe srahha ni bsing yo mouhphrih ksungha bai abo paithaohmo ni bebul suh yag phuh wo se ong nai. Tma hing khe, abo bebul suh yag khe thoi rao se thoimai yama bsaoh khe bahchari yag nai. Akhe chung bsaoh slái ye thanng nai, tma ong mi, abo thoimai naima bsaoh le thoimai yama ni bsaoh no ma la nai. Bo kma ye thanngmai yag naima bsaoh, kma ye thanngmai yama bsaoh no mai phuh le thoinaima bsaoh, thoimai yama bsaoh mai phuh le sasro wo soi yagmo kaukma le pungpai nai sei, thoimo ma no le mnouh ye se mchempai yag ha. O thoimo ma, nung kplái ongmo bro wo, o thoimo ma, nini bisloihha bro wo, thoimo ma ni bisloihha le pap se, akhe pap ni phaing le tuimungma se. Himba Chubagra Jisu Khristo ni deing yo chung no kplái khe rinaiha Isor no hambai ma ri ou. Are ong mi, aini khaphang ni takhu rao, thir khe ka di, ta lori di. Juk se Chubagra ni samung no sleh ya khe ye tang ye tong di. Chubagra ni thing nini samung tangmo mangna kroi hing ye se si di. Khakchang ha joto no, bo Isor ni sastro, Isor ni kauthai poremo no Isor se joto ni sahka wo chumari nang khe ri ye tong thou hing ye nang joto no ma siri phi ou, akhe khakchangmo ye phaiphi ou.